Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, atualiza progresu servisu preparasaun ba Jogu Desportivu CPLP tinan 2025 ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Tersa-feira, iha loron 8 fulan Jullu ne'e, governante ne'e informa abertura ba eventu internasionál ne'e sei realiza iha loron 19 fulan Jullu ne'e, maibé Prezidente Repúblika sei bá partisipa iha Simeira CPLP iha nasaun Guiné-Bissau. Prezidente, sobre ita-nia preparasaun ba Jogu Desportivu CPLP nian. Infelizmente, ita-nia abertura sei halo iha dia 19 de julho. Maibé Prezidente sei bá partisipa iha Simeira CPLP iha Guiné. Entaun, Prezidente iha abertura la partisipa. Mezmu hanesan ne'e Prezidente sei fila mai iha serimónia enserramentu. Ne'ebé ida-ne'e ha'u informa katak ita-boot sira ona, Prezidente mós akompañamentu ida-ne'e. Ita-nia partisipasaun ha'u avalia másimu ona. Ita hein de'it iha dia 19 de julho, sei hahú husi tuku 4, ita sei hahú halo serimónia. Depois sei taka para iha 10 horas kalan, tanba ita sei asiste jogu entre Timor-Leste ho Portugal. Obrigadu. Portantu, serimónia abertura ba Jogu CPLP tinan ne'e, iha loron 19 fulan Jullu ne'e, iha tuku 4 lorokraik, kontinua iha tuku 10 kalan, tanba partisipante hotu sei asiste sira-nia ekipa iha jogu refere entre Timor-Leste versus Portugal. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.